Stitch and Walk nahast tennised, beige, metallic pink ja navy. Navy on siis siledast nahast, pealt paeltega, tald täies ulatuses, külge õmmeldud, tald paindub kenasti. Vooder on tal nahast ja eemaldatav sisetald on samuti nahaga kaetud. Metallic pink on veluurist. Selline ilusti sädelev, samuti pealt paeltega, sees nahast vooder, nahast eemaldatav sisetald ja hea painduvusega. Ja beige on siledast nahast, peal sellised kergelt rohekad paelad, pruunid detailid ja samuti väga hea painduvusega.